Through her songs like Ekwueme, The Cry, and The God of All Power, many souls were blessed. She was a respecter of every man, one who believes in being kind, and she has helped some people who crossed her path. She sadly suffered domestic violence at the hand of her husband for years, the last leaving her hospitalized from internal injuries sustained from being kicked on the chest multiple times. The hospital confirmed they observed heavy internal bleeding around her chest area, yet didn't know the cause before she died on the 8th of April 2022. The death of my sister left me and my family heartbroken. She also left behind four kids. The oldest were being in his early teens. And since she was the breadwinner of her family, her kids will definitely need help. The court served them quick notice, stating that their rent expired on 13th April 2022. So far, Her Excellency, Honorable Minister for Women Affairs, in her motherly love, has rendered help to us. She visited the children, followed up the kids. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Osinachi sister. Osinachi sister don cry out for help. Say the children of Osinachi, they need help. Hey, my people, make we just dey pray for ourselves o. Make we not meme before our time, you understand? Because you see, Osinachi now don go now, na e children now, na e come dey suffer. Na e children come dey suffer am now, you know. So I beg, if you dey marriage wey be say the man na so so beat e dey beat you, abeg make you run o, before you go kpeme the way Osinachi now take go. You see, the thing no make sense. Because I really feel the pain just now when sister dey cry, dey say, abeg, make people help Osinachi children. You see, even we dey pray, make we no kpeme come leave our children. Another woman go come dey take care of our children, or they go come dey suffer. You see now, e never tey wey Osinachi die here. His sister now don cry come out, say the house wey they dey, lawyer don bring quick notice for them. You see, so they need help now. They dey homeless, the children now. So they need help, you understand? So I just pray, make God just send helper to them, make they fit rent another house so that make the children dey okay. 'Cause those children now, na twin sister go dey take care of the children now. Their man no dey alive again. You understand, my people? So make we just dey pray for ourselves. Make we no go kpeme, come leave our children for suffer because of one man wey no even worth am. Because of one man wey no worth am. See am now. Mama don go all because of papa. Man wey no know his wife worth. Man wey no dey okay. Eh? So I just pray o, make God just send helper to them. Make they fit rent another house, you know. So I just feel for the children. I feel for the sister. E never tey wey Osinachi kpeme, they don start to dey look for help. So I just pray make everything dey okay. Make God do am. Make God just do am. Make everything dey okay with the children, you know. So, ma put the video make una see am, my people. Maybe me no be like say na me dey talk am. I just feel for her, feel for the family. So painful, but what to do? Thank you, my people. Please help me to share the video. Let the video go viral, abeg, so that make they see who go help the children, so that make they rent another house. Bye, everybody. Bye. Late Osinachi's twin sister cried out for help. Oh my God. Just few months, the children are suffering already. God help all mothers to live long and take care of their children. Share the video for their helper to locate them, guys. I am Hear from her. Amarachi, the twin sister of late Osinachi Nwachukwu. Miss Osinachi Nwachukwu was known to be an anointed minister of the gospel through her songs like Ekwueme, The Cry, and The God of All Power. Many souls were blessed. She was a respecter of every man, one who believes in being kind, and she has helped some people who crossed her path. She sadly suffered domestic violence at the hand of her husband for years. The last leaving her hospitalized from internal injuries sustained from being kicked on the chest multiple times. The hospital confirmed they observed heavy internal bleeding around her chest area, yet didn't know the cause before she died on the 8th of April 2022. The death of my sister left me and my family heartbroken. She also left behind four kids. The oldest were being in his early teens. And since she was the breadwinner of her family, her kids will definitely need help. The court served them quick notice, stating that their rent expired on 13th April 2022. So far, Her Excellency, Honorable Minister for Women Affairs, in her motherly love, has rendered help to us. She visited the children, followed up the case to see the justice prevails. Help the children to change their environment. She has written to the Excellencies, the governor of Enugu State and the wife, the governor of Abia State and the wife. She also wrote to the commissioners of Women Affairs of both states. We are yet to get the response from them. My mother and I need help desperately to take care of the four children of my twin sister that was killed by her husband after she and the children had suffered years of abuse and domestic violence at his hands. No woman, no woman should ever have to live or die the way my twin sister did. No child should ever have to suffer the way her four children have suffered and are still suffering now. Please, please help us. I am Amarachi, Osinachi twin sister. Dear Lord Jesus, please send your helper. Let your helper, let those children helper locate them now. Let those children helper locate them now in Jesus' name. This is sad, guys.